Bonjour tout le monde. Module gestion des données, créer une contrainte MySQL. Qu'est-ce qu'une contrainte MySQL? Une contrainte MySQL est une règle appliquée aux colonnes ou à l'ensemble d'une table dans une base de données MySQL. Son rôle principal, c'est de garantir l'intégrité et la cohérence des données en empêchant l'exécution d'opérations comme l'insertion, la modification, la suppression qui violeraient ces règles prédéfinies. En d'autres termes, les contraintes s'assurent que seules les données valides et fiables seront stockées dans la base de données. Si une action tente de violer une contrainte, MySQL rejette l'opération et lève une erreur. Les principaux types de contraintes MySQL, je vous liste 6 principaux types de contraintes. Première contrainte, not nulle, empêche l'insertion de valeurs nulles, c'est-à-dire vides, dans une colonne. C'est-à-dire il est obligatoire de saisir cette colonne lors d'une insertion. Unique garantit que toutes les valeurs dans une colonne ou un groupe de colonnes sont distinctes, c'est-à-dire il n'y a pas de doublons. Primary key, la clé primaire, identifie de manière unique chaque enregistrement, c'est-à-dire chaque ligne, dans une table. C'est en fait une combinaison de not null et unique. Une table ne peut avoir qu'une seule clé primaire. Foreign key établit un lien entre deux tables assurant l'intégrité référentielle. Il force les valeurs d'une colonne ou groupe de colonnes dans la table enfant à correspondre aux valeurs d'une colonne dans la table parente suivant la clé primaire de la table parente. C'est ce qu'on appelle la relation entre les tables et c'est le point clé d'un système de gestion de base de données relationnel comme MySQL. Autre contrainte, default définit une valeur par défaut pour une colonne si aucune valeur n'est spécifiée lors de l'insertion d'un nouvel enregistrement. Bien qu'il ne restreigne pas formellement les données existantes, il garantit l'insertion d'une valeur. Et on a aussi la contrainte check, vérifier, impose une condition spécifique sur les valeurs d'une colonne. Par exemple, s'assurer qu'un prix est positif et bien qu'une partie des standards SQL, la prise en charge des contraintes check par MySQL a historiquement été limitée ou ignorée dans certaines versions de certains moteurs de stockage, mais est désormais pleinement supportée par InnoDB. C'est-à-dire, pour garantir l'intégrité référentielle et le fonctionnement de ces contraintes, il faut choisir le moteur de stockage InnoDB lors de la création de bases de données et de ces tables. Créer une contrainte MySQL, il y a deux méthodes ou bien deux manières. Première méthode, lors de la création de la table, c'est-à-dire avec createTable, on crée la contrainte. Deuxième méthode, après la création de la table, en modifiant cette table à l'aide de la commande alterTable. Comment on crée une contrainte? On peut aussi la supprimer, c'est-à-dire la retirer de MySQL. Passons maintenant à la syntaxe et aux exemples de contraintes MySQL. Première manière de créer une contrainte, c'est lors de la création de la table, c'est-à-dire créer des contraintes avec createTable. C'est la méthode recommandée pour définir les règles d'intégrité dès la conception de votre table. Donc il vaut mieux créer ces contraintes avec la création de la table. Premier exemple, la clé primaire primary key est aussi not null.
c'est-à-dire non nul. Create table client, entre parenthèses, client ID, int integer, not nul, c'est-à-dire il ne peut pas être vide. Et enfin, primary key, c'est-à-dire c'est lui la clé primaire, c'est la colonne client id. Et la clé primaire auto-increment, c'est-à-dire il s'ajoute automatiquement et avec les autres colonnes non email, etc. Deuxième exemple, clé unique, c'est-à-dire unique, pour s'assurer que l'adresse email et le numéro de téléphone ne peuvent pas être dupliqués ensemble. On va mettre unique après le nom de la colonne. Donc ici nous avons constraint, ici email tel, unique, email téléphone, c'est-à-dire on va nommer une contrainte, ce qu'on appelle les contraintes composées. Cette contrainte appelée ici underscore email tel, il regroupe deux colonnes email et téléphone et il permet d'appliquer la contrainte unique à ces deux colonnes. Autre exemple, la clé étrangère foreign key pour lier une table d'enfant, par exemple commande, à une table parent, par exemple client. On utilise foreign key. Voilà, nous avons foreign key et client ID, references client, c'est-à-dire la table client, et la colonne ou bien le champ client ID. On peut aussi mettre constraint, le nom de la contrainte, et foreign key client ID, c'est-à-dire on peut utiliser une contrainte groupée. Un autre exemple, la contrainte de vérification check pour imposer une condition sur les valeurs de la colonne. Par exemple, un prix doit être positif. On va mettre prix décimal 10,2 check prix supérieur à 0. C'est-à-dire il faut que la valeur saisie dans la colonne prix doit être supérieure strictement à 0. Deuxième méthode ou manière de créer des contraintes, c'est la mise à jour de la table ou bien modification de la table alter table. On peut utiliser la commande alter table pour ajouter, supprimer ou modifier une contrainte sur une table existante. Premier exemple, ajouter une clé primaire, alter table, ma table, add primary key ID column. Ajouter une clé unique, alter table, ma table, add unique email. Ajouter une clé étrangère, on doit nommer la contrainte pour faciliter sa gestion en cas de suppression ou de modification. On va mettre alter table command, add constraint, ifk client command, foreign key client ID, references, c'est-à-dire la table client ID. Ajouter une contrainte check, alter table produit, add constraint, check quantity min, check quantity supérieure ou égale à 0. Enfin, on peut retirer une contrainte, on peut la supprimer. Pour supprimer une contrainte, il faut connaître son nom. C'est pourquoi il est préférable de nommer les contraintes, toutes les contraintes créées dans votre base de données. Donc, supprimer une contrainte nommée unique check foreign key, alter table, ma table drop constraint, c'est-à-dire supprimer la contrainte et nom de la contrainte. Pour supprimer une clé primaire, on doit utiliser une syntaxe spécifique. On va pas mettre drop constraint, mais directement drop primary key. Voilà pour les contraintes MySQL. Il ne me reste qu'à vous remercier infiniment pour votre attention. Merci infiniment
de soutenir la chaîne, notamment à l'aide d'un pouce, un j'aime. Je vous souhaite une excellente journée et à bientôt.